salu na roha ima toktong mengaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatan itu hata di minggu tasadarion di enet do sian buku 5 Musa 10 ayat sia saha rodi 14 di dok songonon ia dong masuk kotu tano silehonon di Jahoba de Batam tu o dan jadi homar siajar mangulahon maniru bias-bias ni naniulahon ni akabang sool nasotupa adong jupang di tonga-tongamu sahala napaboluson anakna manang boruna sian api manang halak pangaruding manang si jujurari manang si tabasi ulo manang persibalik mata manang si bay panutupi manang paratodung manang namanuku begu ni namate ay marbias-bias situtudo rohani Jahoba mida saluhut halak akan mangulahon si somoni jala alani bias-bias akka si somoni babalion di Jahoba de Batam ma akka bangsoi maradu pokok iko sudeng gado anggo mardonga toko Jahoba de Batam ay bangso para begu akasi suluhomu somal dona sida patangi-tangi hata-hata ni si jujurari dohot pangaruding aladang somoni pangalehon ni Jahoba de Batam anggotu o ido sahatna anguluad do hatam aman-amin ni holongan di bagasan Kristus Yesus horas madihita salam sehat selalu manoktong ma debata manguding kita sian ragam niaka amaolon ningolu lumobima siat tantangan lumobima alani pengaruh pandemi corona 19 on agi Jahoba totong masuk kita adong do poda ni na tua-tua nama dok manat unang tertutup nanget unang terung di masa ada pesan molo nang bongotas sada ulaon manang bongotas sada huta ase terboi adar marature ulauni manang songon na apit tu para nguluon cocok tu hadirion ni sasahala nang mardalani nanang mamongoti hutai nampe hola sura-sura do rupani di tonga-tonga ni pikiran ni sasahala colma alai rikok do iba marsiajar molo naing mangarato songo dia do namasa di luati iko marade do roha anunga berbeda pastinya budaya ni luati doh budaya ni natabuan manang budaya ni nadidapot sian na binuan sian hadirion niba. Nah pasti memang di dok tua-tua dok asing luat asing si haporna asing luat asing duhuna molo asing luat asing do ada nga. Jadi saya dilului do dalam manang manitiari asa denggan jolo marsiajar jolo binoto ahana masa diluati baru pe asa olo iba borhat molo di alabatan na julu molo mangarat tu kada dana mitoro manigor di podahon natoras naido tu dana kirupani lului di sana non dongat tubum bapa udam amang tuam abangmu nama dok na samarga minimal namar dongat tubu lului muse di si na samarga doho inongmu manang tulangmu manang ka hula-hula dongas samaraga ninongmu si hatado jolma molo so adong dapok na rangitada jolma di pangaratuanna molo so jupang apalagi na duai guaram may iba na hala na lilu ahaso do honon hala na lilu ay di etong do ngoluna dak pola riko pardonganon dang pola riko ale-ale dak pola riko akadonga tubu dak pola
kot halak nasing di ngoluna. Ahasido kalak nalilu atik penam sadia leleng ibana miat diluati alai soitad da jolma. Buasai kot dilului ala dirajumi dona duon natuk boy mangurupi bana di saat duka, di saat suka, manang semudi penamasa marsogot arsak las di roha, hamaulo di luar ido na mangurupi. Dan sangat luar biasa di pamuhai di turpu kope di dok, di ayasia taringot tupoda, manang lebih indahnya boy dohonon parbohalion. Manang patik nasihat Jehovah dipatik ni parbohali debatado bangso Israel bangso na pinilit nai ujun ang bongotan nasida na mahutan na pinarbaga-baga itu nasida asa unang sarobang nasida do bangso na diluati patik na sojadi nasida marsaur manang marsiajar maniru akka pangalaho na mabain marbias-bias rohani debata bias-bias ni halas ito potong nasida ditano si lehonon ni Jehovah di nasida. Apa takas lo taboto hinariko ni memang molo manoko sada ugasan manang sada ulau kita ikor-ikor doa ngadaptasi. Dai do. Riko tadong sopan santun berbudaya makatai lana akan asing para sauran dohok luas sito poton nai hapeta boto si dapok solup do naro jalan naik ke permahan yon nasida do akka uhum dohok namasa dihutai molidok si dapok solup setiap orang pendatang songon nang tajami tahu di 3 minggu nang salku ikom marguru jala ikom menyesuaikan diri tu akka namasa dibutai. Iya. Dinanay bongatan nasida mahuta parpadana ni dipaingot. Manang diparbohali bangsoi unang ditiru nasida kebiasaan di bangsos itu potong naik. Unang manobba akka debata sileban akka namangulahon na solomoro hani debata gok hagulapon manang hahulo modua ka bangsos itu potong naik. Molo tarohaho doi paranguluanon nunga totong macai torop akka jolma namia di bagasan pangalaho hahulongon di humaliakta di sude liat portibion halak na seolo masiadu nasib majujur nipi marhitia ka pangarudding majujurari akka partabas-tabas masih balik mata panutupi akka partodung rodi akka na mamakulingi beguni akka na nang mate gudal ira disude luat do inganan do disude inganan do nama saon saya disuk mula na rupane saya sukku daka namalo saya disukku naka peramal disukku naka datu hapedak sadar hita gabe odo dipakai simbolusi dalanna mangula ulaun hahulomo di tonga-tonga ni hadirion di jolmai padahal odo na mga bati rohani jolmai doho hapor syaunna lamdao siat debata bohado bertumbuh hapor syaunna molo sa diulahon hahulomon nasongoni gariada lamabuan bangsoi lamadamu tu bagasad dosa doho pangucunan alani sadok iko polisi tuturo bangsoi mangasahud Jehovah tungaha penamasa songonna dia 10 tolu ikon polin ikon khusus badia tu Jehovah di bahini ikon gabe badia hamu diau aina badia doau Jehovah napa pulih kamu sian akka bangso asa gabe bangsoku kamu tuk sura adong sada bawa manang sada para puat di tonga-tonga muna gabe pangarudding manang para todung iko maruta kosa nasida gabe mate nasida danggurat dohok batu masapata tu nasida sadiri ma mudar nasida ninna ditolumusa
20 ayat 20 itu 1:20 siap. Marsapata tu nasida mudar nyaka nabi nuan nasida dosiat debata aka pangarudi. Dungi ko jamok dohita songon hala Kristen nang di partikia sinuaingon. Taringot wa kahulomon na modern, okultisme modern. Nolo menghalalkan segala cara menggunakan nama Tuhan demi nama Tuhan. Alai di pikiran nasida hagula podo diula. Asanasa ulaw na mardebatahon naso debata mangasahon hagogoon ni porotidyon nang penipake guarde debata marabias-bias dorohan di debata bida nasida. Nama nirang torop jolma sian asiniroha ni debata halak na pabuluson anak na manang naburuna sian api muruk merimas do debata bida akka pangaruding na partodung na songoni. Mangyuto berita sejarah di patupa bangsoido dalam manubah gana-ganaan nasida sada patung molok goarna patung sobao suma pamatang na tujol rumah alayang go uluna marupahon binatang do diruangi do si beonna hape do honon hera sudedo akka jolma namar pesta namar ulop-ulop namar hujing-jangi di si manang marulau sobau nati hai marlauk gabe marlauk ulau naramunon gabe tu parmainanon dohotu pangalak kupon alamaransing jalamat say jorbut ulau nasida lumubi sian haramunon jala didok ikot tipal honoton nasida tu api ikot ditipal hon akadak dana kalau memang ini sangat jahat tung macai ramun ikut tipalhon nasida kada dana poso-poso tu bagasan api namar sigorogor di siubeon ni patung moloki. Ini luar biasa. Magos wabegia dua kanggu ambu bobar nya kada dana alan nya ka uning-uningan panotorion ni nasida natoropi. Pesta haramunon guarni ulauni. Di patu panasida hasonangon di partodio rapon pasopu hagio di pardagingon marahite dalam pamunuan nya kaposo-poso naso marsala ngatung macai jorbut situ tu berpesta poras seolah-olah memupuk menumbuh kembangkan ulau partodion alai pamunuan do di ulau Idi mana macai takas di picang Jehovah nasida dia sapului naso tupa adong jupang di tonga-tongamu sahala pena pabuluson anakna manang buruna sian api picak-picang naso wilipe manang tu sahala ise pena sida ditolu Musa 20 ayat 2 didok ikodohonomu matu hala Israel manang ise pesian hala Israel nang sian hala dagang akan amai solak di Israel tuksura di pelehon sian paparanna pinoparna tumolok ikon marutakosa ibana ikon hala isini tanoi madanggur ibana dohok batu ya alana dumono siani masa donang di partikiata sinuai ngopang alahon ajorbut songon na di bagasat turpukon alai kadabdo parulang di dagingi ima para mainanon hadoharon para gado buson hasi pelebeguon hadatuon para musuon para badabadao pangiburuan rimas-rimas paru mutu-muton para salisihan masuk dotoso para tahi-tahian bunuh-bunuh para mabuon hamo ormuson njala akan asumat tusi nang hupabuan na jolo tuhamu songoni donang nuay daktianon niaka na mangulau si songoni harajaon ni debata
Dakteanon niya ka namang ulahos songoni harajaw ni debata kan di ko di Galatia 5. Adorang so parbue ditoti. Coba kita bayangkan, lebih siya 2,1 juta kasus aborsi di Indonesia ganung tahun mangihutod data ni BKKBN. 2,5 juta loh. Jala 56 juta sa tahun aborsi di dia protibion mangihutod data sian WHO. Rupani hola 2% doi alani kasus namar bocor alani parsahiton yang harus digugurkan rupani lebih dari siap lalu persen naik alani kehamilan naso di halomohon mana mungkin MBA merit based ate pamenak rohani akan namar kapilit gabe dipilih ma aborsi boido gampang may gudang ngak ka dokter gudang akan naboy ma manesakan songoni molo di hati hasobaon molok duko seorang biasa dibunuh molo nuai nama sasi nuai dak seorang dope nungga jumolo dibunuh ate jala sarupa do ingana pamunion na itu bortian di bortian do nasida dibunuh jalala marlau pulau naramunon pasok buhagio ni pardagingon alay mangago hanguluan ada musedo hala pangaruding manang si jujur ari manang si tabasi ulok manang si parsi balik mata puasa tak khusus manang tabedahon sian akan apa buluson yang nakonna sian api odek aladang apalah somal di padomu ulau nasongono tu horong ditodung manang ramalan manang si jujur nipi na para jolo ala mangago hajol mau do ulau ni hahulumun nasongonon ido murah-murah na manuang lilu jolma kena tipu ona jamret tokinay hola di jama ngamago pikiran na sudi artana di seraho do dia ka epeng na di beng murah-murah do nuang lilu Boasa di picang Jawa bangsona asaunang say marguru jala maniru nasila dia kaulaon ramalan nasongoni na parjolo ala mangago hajal maod do ulaon hahulomo do ulaon nasida idaw songon na mangurupi alay sa sitong na mabuajol may bongo tu bagasa pangujunan mangela do pauto-auto jolma ado di patu raja Saul manuk begu ni namate di sada Samuel 20 ayat 21-25 ate jala benar-benar hona umum situ tu ibana ala ni ulauni imam abani bana gabi turun tak di pada nai baru pe ado di picang apostol Paulus hala Galatia we hamu hala Galatia nasomar rohaila ise do madormai hamu akanunga pola songon naginobar di ida matamuna Yesus Kristus natar silangi inna di Galatia tu ga sadai torok do pe halak namia di bagasan hahulumon nuaimo di humaliak tadi portibion masih banyak termasuk maaka pangarudik si jujur api si jujur nipi partabas tabat pasti balik mata rodi akan nama kulingi begu nya kana mate gudang me ira-ira di sude luat do dia kaingana do adong masa kaulaun hahulumun nasongono iya torop do halak na mangaluli pangomongan siya na kaulaun hahulumun nasongono gabe dalan pangalapan tua maya dinasiday gabe macari gulungun apedang disadari dipakai si polisi do nasida dipakai si polisi na toropi na manotto na manguton nasida laho mangabati pertumbuhan ni haporsionna tu debata jalan mabuan halak semakin jauh sekali lagi labdau madabu tu dosa pangucunan hot ala saijo di lulujol maina sana margor ha homion sadok bah
ma di saddo uba naninna toratok dolao anggo tutuhani molu manukku wama parmalumna parsaikna semuanya teh tungaha pe nama salapatan na daktar sirang bangsui sia debata haporsiona nang record utuh nang record terintegrasi haporsion di jolmeido debata panopa na boto salut sisa dah hadumuan ya kapar haporsion asamare jamot kita halak Kristen nang di partikyon na marpudion taringot to kaulaun hahulumon na modreni nasa ulaw na mardebataon nasa debata na sileban na mga sao na gugoni por TV konsumerisme mamonisme hedonisme doklan na kanasing ako marumang ni hahulumon modreni di sa dahuta adong mana marhamaranggi ngaliling marujung naturasna siya namek-mek de pinasida di tadikon marladang jala marpinahado na sida na dua dihutai ringgas mar tiga hasil na niula na sida pe sukses do gabe na niula na sinur pinahan na ape jupang ma alalaw na sida tuonan mar tiga hon na niula na sida hasil na jupang doh peramal di doh peramal 5 tu si hahani inang nak pemar hinaringga sumangulaw-lawmu anggo hotong nama marpugos lak boha pedang laboy ho mamora nang marlas ni roha ho mangula di hojot to ulom anggo ho bagiam mudu ngasamuni di hataho pramalima musetu siang gian anggo ho nang peso mangula ho di ladangmu di perlakmu nunga jabarmu mamora modom-modom peho di podomamu anggo malas so mangulo kerejo anggo ho nunga bagiamu mamora alai itor di jalubidu tu bagas rohana be anggo si hahani dialo do jaladang adong keyakinan na taringo turamalani gari ada lamar hinaringgas no ibana mulaulonna dari desian idak porsia ibana di ramalani tabba ari tabba mardalam mapartikian tabba taon alayang gosi hahani lam bidang do haumana lam sinur lam rara pahapahananna jala boy do hono ibana pangalapag gugo di hutai jala pangurupi alayang ko si hagiani lama heudo moluna lam marapogos ay dia tong rohana jala porsia ibana di ramalani nak keningan unang ladang doa kapapanan nang gua pala sapeser pe dang adong di ibada sogadda holat para mutu-mutu do panal solion salputikina sohaulah berdasar hot carita nak kiningan sangat berbahaya do dampaknya karamala tunggulu di jolma apalagi mana kamana makaprosiai jala diulahon berbahaya do karamalan do kasih jujur nipi tu kakarir semangat para karejuan di jolmai tu masa depan na ragu dang depe sama kita tena prosia dia karamalan horoskop olah di telepon sautik Anda mendapatkan hadiah itu murado kita Anda mendapatkan 20 giga tetapi kirimkan ke 20 grup yang Anda miliki hoax ay molo roha kaparamal murado kita prosea alay molo roha tadi debata tuksodo tatamihon amang kainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus percayalah hanya kepada firman Tuhan tidak akan pernah merugikan jaladakya mangagoh kita alay hatan di debatan naro siapa dua gijang mabuan hanguluan nya kana jolmai dia ka na prosea mabuan hati uron mabuan dame dohot haluau dia kangulu nya kana prosea tu debatan
Akai marupani carita niya ka hahulumoni nagumodang mabuat jolmai manirang jolmai lam daw siya debata lam di gosa-gosa do sa idho sibulis pangagoy toropa jolmai siya namene nung terbelenggu hapor siyauna gabe terganggu kejiwaan na ala deba produk ni hahulumoni gabe idola manang kesenangannya kadadana na pinadada marhitya kapilim do media Android media masan waingon nange disirang kadadana kisya na porseon na tu debata gabe mar debataun hagio ni daging na do pikiran na hampir mirip do jol mana perjolin bereng malang mata bodo pakai mata bodo sonang doan non molo nunga guncang kejiwaan na bolas masih bolis mangula nasa ulaw na hulomon mabuat jolmai bongot tu hamagoan sangobas hirana so berbahaya do menarik kate didila sawatik narkobai pil putih tabodo dah nek bodoh alai molo mian ala di bagasan na boydo madabu tuak kahamatean jala tu hahulomon na somar nasalpu ima hagio na samar nasobbu sahak rodiak kana mamunu diri nasa diri di seketiake narkobao makuan alanya kadamang dainang nani holonga di bagasan Kristus Yesus hanggina pinaribot monang mahita maralohon hahulomon alaido na pinarsita ni debata marhite turbukos yak kita sotung lipe gabe galehi ta mangadopya kaholomo si songonon jala du kolam marpangot tak dampak ni pandemi COVID-19 siyo diancam ulaun hahulumon si songonom mangulun itorok halak halak naso tubuha prosyaw doh hadirion na murama diela si polisi madab tu bagasan hahulumon mangiahi jalan pintas tu mudal ho debata mangalului kesenangan kenikmatan sesaat alanido di paingo di parbohali hita ikolam marsitutu mahita marsigatung tu debata uhud majamot todongan na di humaliakta asaho marojaha tu Yesus Kristus nang na paluahu kita sian hahulomoni ikorapun ibadah do hita monang mararohon nasa hahulomon daktuk kita maralahosa ia mangasahu gogo doho pikirata sa diri ganum halak na mangulahon hadirion na berlaku kekejian daktar bahasa setia tu debata alai tarihu do ibana mangulahon hahulomoni manguse padanna tu Jehovah asa satu sadarion terragap do penaolo hasadaran atar torok do pe na prosea molorido akan kesurupan asa jolo diargahon manang dipasangap ala dipele nasida do bigui gabe persea nasida tu bigui tu sibolis tu kortibios ya tu debata taboto kadongan disi taha persea ya kaulau sisongoni nang persea de kita diulau ni sibolis nunga talaosi ha persea tu debata molo saya tahu kaprohata tu kaulau naramuno si songoni alani di pos mata pasaha ngolutta tu debata mangukap roha parsitutuon ni haporsyota tu to di porbadia ima inganannya kaulau nabadia sekaligus rap tutup madenggan harabangan tu kaulau di sibulisi asa malua jala bulus pitaro hatta tu debata